Halo, jumpa lagi ya sahabat JNA. Oke, JNA Group ini membuat video-video produk ya yang kami jual di marketplace ya, mulai dari Bukalapak, Tokopedia juga Shopee. Ya, tujuan kami membuat video ini supaya linknya bisa kami selipkan ke produk-produk yang kami jual, supaya konsumen itu kalau masuk ke Bukalapak, Tokopedia itu bukan cuman beli by foto, tapi ada tambahan video-videonya ya. Oke, jadi terima kasih ya yang sudah subscribe dan nge-like video kami. Untuk kali ini kami akan membahas untuk satu produk ya, yang bernama klakson Dr. Fisher. Nah, ini double keong, isinya 2. Penampakan dusnya seperti ini, tertulis Germany. Nah, 12 volt seperti ini. Water and dust resistant technology. Nah, maksudnya apa saya nggak ngerti. Pokoknya penampakan dusnya seperti apa, ini saya jelaskan semua. Oke, tidak ada keterangan lain-lainnya ya. Ya, penampakan dusnya seperti itu. Dan produknya seperti ini, ada tertulis Germany di sini. Dan ini stereo ya, jadi headsnya double 2 macam ya. 520 dan 420. Oke, kami akan tes. Nah, ini ada bawaan bracketnya. Saya akan tes menggunakan kabel relay set ya. Mana ini kabelnya? Oke. Sebentar. Akan saya tes. Tes dimulai. Oke. Nah, udah jelas ya suaranya seperti itu. Bagaimana penilaian konsumen? Kami hanya menampilkan atau membuat videonya. Silakan Anda yang menilai. Dan bila Anda tertarik dengan produk tersebut, linknya ada di deskripsi kami, yaitu di Bukalapak, Tokopedia, juga di Shopee. Silakan untuk chatting, langsung aja masuk ke link tersebut dan chattingnya di marketplace ya. Jangan chattingnya atau memberikan komentar di YouTube, karena kami tidak pernah membuka-buka komen di YouTube, karena kami murni membuat video ini khusus untuk kami selipkan yang ada di marketplace kami. Oke, sekian itu dulu dan terima kasih.